Nai khiam bu tha le, hei nai khiam bu tha le, nai khiam bu thei, puning tiu tei lei tang ni e, ding khwan nu puning kiumei pu, lai tang o tanpui thiam lai nai, nai ga guang san khe huay. Kumna, sei, 2022 le 23 kum sing guangmei aniu Ruangmei lunei kan thei layna tingkum kathan gutmei khou timik reymei akai napun gu timik reymei timik khou Youth Wing khatni Chabuan Phuam Poupei Chakriat Research and Development Council, North East, Biathut, Chamreng khou bammei asei pu khou aniu tuang Puthau Pukchiak Rani ta kathai tu twna guang bammei chakhwang swmei kaswna da khatni meic gayna da abiak charina daina thuan lu e. Kumna tau aniu guay tuang program lam Chamreng khou bammei thei layna tat kei the. Kumna rey sna asei tuang program khou khatni aniu tingkum kathan khou aniu Puthau Pukchiak kathai ni mung khou program tei layna lat daw nimei khou nai bammei zanc guay tei ai sa lou ni e. Kumna reymei khou asei tuang pu khou aniu Poupei Chakriat Rani kathaimei khou kalungning lat khatni kalam thai tei daw lou khang ruina chakhwang swmei kazanc sa rui twna pou Irai Pam twmei tei Poupei Chakriat Research and Development Council Vice President the. Kumna katam khou kazanc sa rui twna chakhwang swmei pou Lungcgay twna Riammei twmei tei akai chakhwang khang ruina ta bammei khatni social worker khat the. Kumna katam khou kazanc sa rui twna pou Baburi Kamei twmei ruina aniu Ruangmei bunei riak khatni lunar calendar board khou bammei secretary swna phungc bammei the. Kumna katam khou kazanc sa rui twna pou Meichingpuan Gangmei twmei ruina aniu Chakriat Tazianmei khatni Chabuan Phuam khatni Youth Wing Poupei Chakriat khou member khatni senior member khat the. Kumna tau program tei kahow khang tei ruina asei aniu Chabuan Phuam khatni Youth Wing Poupei Chakriat Research and Development Council tuang senior member kazanc sa rui twna pou Kaihuilou Ruangmei tei ruina welcome speech salou tan ni nang the. Aniu guay mathang mathang swna sei guangmei aniu guay thay khang khatni king khang guangmei aniu guay speaker tuang lat tei kumna mathang mathang swna kinglou ta khou kumna tau aniu guay program khou welcome speech khatni thuanc rumei la sa swna pou Kaihuilou Ruangmei twmei ruina akhat nai salou khang de, chakhwang ni nai sa. Thau rey khou, Pou Tingkauh Ravguangc, Samting Tianmei khatni nu ta phek zau na bammei, kai dai khou, kai nam khou ta zauzian na bammei, Pou Bu Phuan Kai nei ta ningtowlou e. Asei sui bammei tuang program chambaeng hei kumna how thaumei sw the, kumna thei layna. Asei tuang program khou thu, asei chambaeng khou thu, galau nunc kamei ta karian kalou lana, asei tuang Ruangmei, Zeliangrongmei tuang kabu kanei naimei thei le, asei tingmik thu naphun the, naphun pu asei tingmik akhat the. Kumna thei layna, hei nu kam galau nunc na chambaeng swlou bammei nunc thu, mi hei nu kam kachap kariak ta, nai bammei kachap kariak, ruanbi pari khatni, pupouc khang nunc ruina ganv kei rui kei bammei kabu kanei thei layna, tabui tabui tuang kabu thei layna, tabui tuang ganv ganv khou samei tei, asei suppose swmei speaker nunc kam, chap kariak kazianna bammei nunc kam ta daic liangna, thuanc kumei ruina, zat huna, thuanc ku the. Kumna thei layna, nu kam na kumna, na khat kanei, salou ta nimei thu, nu kam galau nunc kam ruina, sei kabu kanei khou tabui tabui taanv guay nai tu, samei hei, nu kam galau nunc kam kian, public mei na kam kian, Zeliangrongmei na kam kian, kandih nunc kam kian, nam nam khou bammei nunc kam kian, ganda nunc khou thay mak e, alau nunc kam thay siam mak e. Kumna thei layna taw kan thu, social media khou twmei tabui tabui khou, mi hei nu kam kachap kariak tei tithay na focus sw khang sw tuang aim and object khat the. Taw World Religion Organization khou hei nu kian, taw ram khou zauzianna, World Organization khou, religious organization khou hei nu kian, tingna na sa the, sa tuang rodi hei pari hei nai the. Kumna taw ram khou zauzianna, religion thaymei na khou kian nai the. Taw hei rodi thaymei khou kian nai the, ta khou swmei khou kian, hei nu kam ni, hei tuang kachap kariak hei gaymei hei nai e, samei tei, World Religion Organization khou hei nu kian kazat tei chanlou the. Lung gay ta ma the mi thu, kandih ni ke ni, kachap kariak that thik the ma nai e, the ram khou. Kumna thei layna, taw hei nu kam, galau nunc kam rui tuang organize sw the. Taw ramei tuang kachap kariak kian, rodi tingmik ni, kabu kanei hei mi kam khou, taw YouTube channel kum khou, khatni Facebook kum khou, Instagram kum khou, focus si khatni tei, neih khat kum khou, neih khat thu, kara khou hei lu rian lu thu, hei nu kam international tuang level khou kum ni tei kumna, aram tuang chap riak hei, kara nu kum e, kandih rui na laalou kum e, samei hei nu kam kian. Kumna thei layna, nu kam ni galau nunc kam tuang, organize sw bam the, kumna thei layna, guang bammei chakhwang swmei, sei kai kai khou, ta nai sina, galouna guangna, kaman kummei tuang kaganv tei galou, guang nu kam tei, kumna nu kam mpeyna daina thu kulou gay salou the, kumna, sei tuang program khou guang tangloumei kam tei kian, daina thuanc riu the, ta thu ruina, kumna, pou kahiu ro ta thu ruina, Kummei sw rui Church Development Council tuang, Yulbing ta thu ruina, kumna, thuanc riumei na sa, kumna, salou khou the, thuanc ku the. Thuanc ku the. Kumna, taw hei, aniu guay tuang program ta kei nimei hei, aniu youth samei thu, alau guay hei, aniu guay tuang khou thau khou siam khou, aniu guay tuang ruan ri, aniu guay tuang khung ngai, aniu guay tuang bu si, mi guay hei, alau guay hei, thay nimei lungning khatni, thay ni makmei lungning sam ta malam dammei tuang ni, nai bam nuh the. Kum pi zaeng rui na se, aniu guay rui na, alau guay rui na se, thay nimei thu, aniu guay tuang calendar bu nei biak, hei dang rui na khum ngai, hei dang rui na aniu guay, kumna ni, mpeyna aniu guay alau guay kum thay nimei tuang ngai the. Tiki thu sei hei, mi tuang program khou rui na, kabukpuina, thay nam khou thu tuang ni ram e. Kum zaeng rui na sei, guang bammei, guang swmei speaker guay rui na, sa patmei lat guay hei, kadai kaling chuk nam the twmei lat ni ram e. Tiki aniu guay sei, kathaymei lungc khou e, aniu guay tang, Katuan na kathay bam. Kumna khou rui na nunc guay, alau nunc guay khou tei message nunc guay tii nimei tei ni tii tang khou na ning e. Kumna, ai lasa rui na, ataw reymei swna, aniu guay lunar calendar khatni bu nei lian. Mi khou rui na aniu guay, aniu guay khou discussion khou ti kai khou e twna. Kumna ning e, meic gayna ni, chulou khou de na ning e. Kumna, asei aniu lunar calendar samei, asei alau nunc guay ning chon khou rui na zauc e sa e tei, mi hei kathan kum e. Samei thu, aniu guay lunar calendar, pukthau pukzian khou rui thu pukthau bam bam nuh e tiki. Ataw hina, ani ni, latrik khou dawmei hei. Tui tuang sa khou tu tei, recently, phenomena kum bam the. Kummei zaeng khou rui na, mi tuang calendar khatni aniu guay bu nei lian tuang lam khou e. Sei bammei champang swmei, pou guang tang khou bammei ni, calendar pou na secretary swna bammei pou Babulim Kam le. Mi calendar hei aniu guay, akumhmei ganv khou aniu guay calendar hei develop sw tuang cho khatni, liang khou tuang cho, hina. Ni, mi kum, mi tei plan sa thalou tei gay ni. Hei tang khou rui na, aniu guay mi himei khou tei, tabui tuang object sam khou, aniu guay khum ngai, azu ngai cho mi khou tei ni. Hei tang khou rui na aniu guay bu sing phum tei tiap khou cho, mi guay tei khou, talei na, ralou e sa ta lau, thaymei tei, gaymei khatni, zaeng gay nunc puni, bou khou, ai ni, reymei sina, sa thalou ri khou si. Gay the, kumna, rey liang ta ta mei khou e. Taibang ta dammei kakai khou, aniu ta dammei kakai khou, Ravguangc khou ta, ai rui kalum nai e. Kumna katang khou guang makmei, aniu tuang, youth wing tuang, leaders tuang, khatni, kanam ta, kanam khou rui na guang makmei, meic gayna ta, aram lian thay e. Kumna, asei hei, aniu tuang PPRTC rui calendar board khat form swloumei tang rui asei phau ta bam e. Kumna, mi lam khou tei katina raclou o twmei thei, ai rui na thay thei kumna tina rana kumna sw bammei the. Kumna, form swmei kum tei rui na, aniu kam secretary, president, executive member kapana, meic gayna phungna ta bam the. Ataw hei, aniu sa khou, phuam phuam khou bammei nunc, phuampi kam, kaikhunc khou bammei, puipu swmei kam, mi hei, kadai khat the. Alau nunc kam ta ti hei, chaengtun ti tat khou tu e tui thei, mi guay hei, lakmei khang the, khaeklou khang the. Heikum bu thu rui na, aniu tuang pang khou thau bammei na nunc kam tei, chaengtun khou tat khou nunc e tei tu le kumna, lwmdai e. Kadai swna, aniu kam khum ngai, tingkum khou buru nei bu nai, buru nei bu khou tei buru nei bu ngai mak sini, ataw aniu tuang kage kakamei khum ngai, khum ngai bammei tei, aniu calendar thei tei, kabu zanc tei sa lana, kakhum kangai ta tei, kapari ti raclou lana, kaganv kathuina khou, khangchu nai e, pei nai e, kailu nai e, mi bam khou tei, guang lana, kaganv khou kapari tei, twna ta, kailu khou tei kaw guang lana, chan nuhmei bam khou tei, dinclou nuhmei bam khou tei, dinclou e tui thei, kaniw lungning khou laa nimei tuang katina thu guang puni de, thay nimei tuang katina thu guang puni de. Kumna, khangchu thu tei ni, khum ngai e tui thei, kataanv duan peyna nai se khangchu tuang. Mi kaguay tei, aniu, nganv kaizit, nganv pi swmei nunc, kaguay tei rui na, thauna gay lana, nganv kam khou tei kaw guay lana, kataanv duan duan tei sinlou lana, asei, mi bu the, mi bu khou hei, mi khum ngai nai the, mi khum ngai khou taanv duan hei kumna nai e, khangchu tuang, kailu tuang, pei tuang, mi hei, Pei tuang kasu kantai nunc, khatni ga kazip nunc, gaanvpi nunc, kapi sw hu pu thu ruina, suai mana, aniu bangc khou thau damei na nunc kam hei, chaeng twn tat puni the twmei ai lwm dai e. Kumna, kadai swna hei the, aniu kahak, tingkum akhat lungc khou buruh nai pu naimei pastor tik pat kha ryanra e. Hapta khou zaeng sanei naimei zanc hei pastor tik pat khang, sasuak tik pat khang ryanra e. Kadai swna, mi tei, aniu tarana ni ai sa thiam zik the. Kadai swna, kaganv ruina ni di the. Kalam kata khou tei, aniu tuang tei rui sinsw makna, meic khou rui sinsw gayna sa bam tei ruina, heikumna ni tat mak tina the. Kumna ataw hei aniu thay the, mi khe di ta bam e tui the, aniu tuang zat tuang, aniu tuang sat kariak tuang, aniu tuang charuangc tuang khou hei, maanmei tuang bam bam the twmei tei, ataw hei aniu ning pat bam the, how pat bam the, thay pat bam the, mi thei ti layna, aniu hei, laklou di khou, khaenglou di khou, kuaklou di khou, kumlana, aniu thei lay chamei pu bammei nunc ta tei, lakmei sini, ryanramei sini, kaganv kathuicna khou nduang lana, kaganv kathuicna khou kabah tei raclou lana, nduang ta tanna, tat bam e tui the. Kaniw tei ni, thay nimei tuang, la nimei tuang, nking nimei tuang kaganv khat guang puni de twna lwm e. Hei zaeng khou ruina kumna, guang bammei, guang bammei phuampi khang, kasu gandai khang ta, abia thu ruina, huay za e, aniu hei mi hei lwm chakna, alau khang ta ti hei, tii chang kanmei tuang tinai ta pan khou twmei kumna, kariaklouna ai mi tuang masa dang tei, kumna sadaw bammei the, bammei sw the. Kumna, thuanc ku the kumna pou sei, Lunar Calendar Board khou bammei kamei ruina, aniu guay thay nimei tuang labam khou sa thanlou. Kumna, sei aniu guay tatkei bammei program hei, aniu Poupei Chapriak Research and Development Council kailing bang khou the. Kumna sei, tingmik ruina, Thursday mazang hei. Kumna, tingmik sing ruina, date 4 ni padeih, 4 March, tiki, oh, sorry, 3 March, 3 March hei, aniu guay lunar calendar khatni aniu guay tuang bunei rian, counting khou, first day ni date 1, first day, kummei zaeng khou ruina asei hei, aniu guay pukthau pukziak, chapriak ta lwmna tat bammei guay khang hei, tingkum kathan tuang, tingmik rey ningmei the ni, kummei zaeng khou ruina aniu guay ruina, meic ta sa khou sa the, Happy New Year tingmik hei, aniu guay khang sei tingmik the. Kumna, hana meic gayna ta, daina sei tingmik ta thuanc numei daw e. Kumna thau, katang khou, aniu guay, meic baihmei tuang calendar na sa chap pi tei ni, asei hei, Hijri calendar kumna ni, mpeyna Gregorian calendar kumna, asei Bengali khou rui ni, kaniw guay tuang calendar, Bengali, Bangla calendar nai. Mi tei kumna katuang katuang calendar mei tei kumna phungna tam tuang de. Aniu guay ni, mi tei kumna aniu guay tuang calendar theilayna aniu guay takei ringna, hanring ni, ring pa khou, taanv sw takei tuang the. Kummei zaeng khou ruina, atau pou rui samei kumna aniu guay, khum ngai de ti kumna connect sw. Aniu guay bu pum hei, aniu guay khum ngai nai. Kumna calendar sa e tei tau, kaniw guay ningtingmei guay ni sa e. Calendar hei luaimei le, kahowmei ta ti, kalang thay khang twna sa e na. Kumta luaimei le kahowmei kalang thaymei ge sa e ta. Aniu guay, aniu guay tabui a samei tei kumna khalang zalang thaymei na, ringmei pati kumna takei mei de twna thay khou. Kummei zaeng khou ruina, atau aniu guay kalang thay khang e sa tei aniu guay luaimei bu ta, aniu, nanu bu the. Kum ta lana, kahow damei bu ruina aniu guay, naphun bu the. Mi kanei ta aniu thay the. Tiki mi kanei lungc khou hei, asei hei, bu, runei bu nai bammei hei, naphun bu, akumhmei khou ta rui luai tuang. Ni, dun bu tabui khou ta rui kahow ta tuang. Ni, dun bu kummei khou ta rui luai lana, dikam bu kahow ta tuang. Ti mi hei aniu guay thay bam khou tw ta. Khatni anu guay thay bam khang ni kage nai the. Kummei zaeng khou rui na anu guay, ataw, alau nunc guay kagai swna thay bammei, dikap bu ta ti thay the. Kumna the dikap bu tei ngai thena, lu suan thena, neihla thena, ganv bu bam tei thay the. Ganv ngai ngai thena. Tiki taw e, lau dai dai bu, ni, bu lei bu, ei tang khou rui na, lau nam bu, mi guay thu ai thay the. Tu ai mi guay bu tei problem nai the. Ai mi bu tei sa panam the. Dun bu, dun bu guay tu sw tuang. Naphun bu guay tu sw tuang. Ni, kumna mi guay tei, hanunc guay, alau nunc guay tei ti, connect swlou khang tei rui na. Sa ka tu, asei, hanunc guay tuang sensory organ a, hanunc guay tuang perception a, hanunc guay sensory organ, kahi bu guay rui na, mu bammei tuang lam khat guang de. Kahi malana ai, atuang sensory organ ta ti, touch sw mak ge sa tei, ai tabui nei sa ram ning. Tingsaeng khang ning tow na mak ge. Kummei zaeng khou rui na, anunc guay pupei, pukta pukchiak khou ni sa e. Kalu nai tei, kalam nai the. Ni, kummei zaeng khou rui na, kariak nai tei, kachap nai the. Kummei zaeng khou rui na, mi kachap tei katan bam the, ei tang khou rui na, kalam tei tan bam the. Kummei zaeng mi, khuk ngai tuang lam khou, taw guang e sa tei, anunc guay sei thei, naphun bu hei, tingkum khou, reyliangmei bu the. Kummei zaeng khou rui na, naphun bu khou hei, ataw, pou guang tang lou mei chakhwang swmei, pou rai kamei, kamei, kahak Vice President phungna bam the, taw na khou, Research Development Council, kumna naphun bu khou, anunc guay, nakau dai, nakau dai mung khat nai ni. Ei tang khou rui na nakau dai na ni lam ke, tabui tabui tuang mung nai cho ni, mi lam khou tei pou rui na, kamei thay lu khou la khat kanei lau nunc guay ta ti thay lu tuang lam tei salou ri khou ai, tei rui cha. Hei hei, baan kandih khou dammei kakaipouc rui na, anu, pwkhou puchan nunc rui na, guangna, lungc guangna, asei hei, meic tei sangkang pu, kazap kariu naina, tat kei bammei tei how laki, anunc guay, pwkta pukia pupou, poupei nunc rui na sei hei, kachap kariu phungna guangmei hei, tat thu ta bam de tiki, meic pu bak kha ta Satan ngam mak kha, Satan ngam mak, ntan la ngam mak. Hei khou rui na, kaba karuang tei, anunc guay, makam anunc guay hei, ruangmei na anunc guay hei, thai tang bammei zaeng khou lung tan rana, bammei thei layna, azei hei, meic pu, kariak naina tat bammei nunc guay hei, kapum puni thui tina tat bammei hei, mei na, anunc ni, naina, tat kei bammei hei, kalum khou bammei zaeng khou rui na, meic gaymei rui na, ganv thau nunc guay rui na, ning pat rui na, anunc guay ni, kachap kariak naina, kalu kalum naina, tat kei rui kei bammei de, anunc guay ni kabu kanei phuna bammei masei de twmei tei lana, phu kei rui kei rui zaeng khou rui na, azei hei, calendar akhat hei makna nuh e, twmei thei layna, azei calendar kasiamhloumei lam bam khou e, tau, asei hei calendar tuang secretary tei rui na, mpeyna gay tu rui ra gay bam the. Tiki, mi gay khou ni rakuanlou dat la twna sei hei, napkau dai tuang la bam tei, tingkum kathanmei tuang la bam tei ni ra gay dat ni. Akumna zauc tu ni ta sei hei, meic nunc marei nunc a sei hei, rav le masei na bammei, karu bammei kang tei, kang kei dat la twna, asei hei masei mai si swna, ramthay pat datmei tang tei rui na, kachap kariak phungc guangmei hei, rey nunc masei nunc guay hei, rey ri thay mak bam khwan e tw sina, kabu kanei thayna, tat guangmei nunc tina, Mi calendar hei kumna ta bam tuang cho twna kathay zauc pu ki, ravdamc puak ta ti madan la twna kathay kum tuang e twmei hei latowlou e. Kumna cho tu thei, tingzik luizik kasatmei ganv ti hei, anunc guay, pupouc nunc guay, ravdamc puak ta ti madan la ki hei, naphun pu e twna laalou bam de. Hei kum rina, bu hei, luaimei sa dat ni kumna ngam kiu twmei ganv khou hei, thinglui pun pu, thingbang khou rui kiang kei twmei ganv khou tei, bu hei luaimei the, tingkum luaimei the twmei tei madanna, phu keimei thei naina, asei hei, anunc calendar khou kasiam pat tuang de. Hei kum zaeng khou rina, naphun pu khou rui phu taw la twna bu ru phu tangmei ganv khou gaanv bu kei e. Mi gaanv bu khou tei nunc gaanv ngai ngai the. Gaanv ngai tana thei, ring ngai, nanu, nanu hei, tingkum luaimei khou tei, anumei, nanu ngai hei ngai the, kara poubei nunc guay hei, mi guay, mpeyna machutna ngai bammei ngai the. Hei kumna naphun pu tuang, naphun pu khou tan tuang tuang lam bam khou, tat kei ta kei nimei, anunc naphun pu khou hei, nap kau e kadai swna, nap kaumei samei tu tu, maansei na na hei, puan kei ra khou rina, maansei na na hei, kandih khou pat rapmei ganv khou rina, kachin cha khang, maansei na na khang, tii khang kalam naimei zaeng khou rina, Ravguangc rina, nap maza ta tei, damc keylou the, maansei na na kum sw o twna. Mi sw o twmei tei lam bam naina, nap maza tei rui sa tuang, asw nu sina hei, maansei na na kum, thai kan mak ge, maansei na na kum, zei nuna. Kummei tei naina, tau hei, ra, rui na, damcloumei tu. Hei kumna, nap maza pui rui sa e, tu e. Ai thu, asw nu sina, maansei na na bung, azei hei, khaeng ngam ni tu ra mak ge, maansei na na bung zei nuna, twmei ganv khou hei, dam e, kagaipouc rui na sei hei, maansei na na ta damclou kha re nang rui na suai makna, maansei na na bung khaeng khang de twmei tei layna, nang sw nang nu ni, zauclou pi de. Kaganv kaganv khou nang khu nang zaeng ni la pi de. Twmei tei layna, asei hei, anunc ni nap kaumei hei, guang rey e, tu e nunc tuang pary khou. Hei kumna sei hei, naphun pu khou hei, nap kaumei, nap kaumei hei, anunc tuang kadai swna, anunc tu, kailuang kailuang tuang swna, nap kau e, meic gaymei karuna kaumei pu the mi hei, nap kaumei pu hei. Mi nap kaumei pu lang khou hei, tau, guangloumei, asei hei, tau swmei nunc kai kanam rui na, mi tuang tei ra than na ni ra kailou dat mak e. Ai laalou nimei tu mi kakiak tei, kala tau calendar board khou tei Ravguangc tei layna, tabui zaeng khou rui na, tabui ganv khou rui na, anunc guay calendar hei pu ta tuang kiu twmei tina tithaylou nina, mi sa kum the, hei khou rui na nap kau tei sw, tabui zaeng khou rui sw bam tuang twmei tei, asei hei maansei na na ta, damc kei khou rui tuang pary tei layna, mi nap kau dai hei, dai liangmei the, anu luang khou, karuna swmei nap kau dai the, mi tuang lam khou rui na, salouna, baihmei tuang lam khou ni, kham da khou ni ra khou, ai mi gay khou rui na ta khou ni sw the. Khou the kumna pou rui ni, naphun pu lam khou rui na mei na thay pu lu khou. Kumna, atau na guay naphun pu hei, atau Ingraji khatni Gregorian calendar tei sa e tu the March pu, March le April ni man the. Ntaw, hanung guay, napau dai, napau dai hei, napau dai ngai, ngai, sang tei ni pou ni. Naphun phung khou napau dai ngai. Mi tuang kathu, khatni mi tuang ngai hei tabui, tang duan tabui tuang swna nunc guay napau dai ngai tuang chum ni twmei alau guay. Kati sa thanlou ri khang, kati tithay thanlou ri khang. Taw guang guangmei guang chakhwang swmei kazang sa lui khang pou. Pou, nungai ma liam ta ti, mi lam na sa lou kani, chakhwang na sa ni sa. Thau rui khou, aniu ta dam makmei, dampa, khatni, aniu ta dam makmei Ravguangc. Tang khou rui, kalun kaliak, kalu kaliak, kathiak kaliak dinc bammei amu guay ti hei. Musta khatni muzun bansiam rui na sei hei, nu kadai kena, aniu taanv rui bammei hei, kaniw tuang ram tin the kumna, mi ndauh khang Ravguangc ti azat rui na, kaniw ta bam ti kumna kalum the. Asei, Ravguangc bansiam swna aniu mbaanv khou lungc kaimei ganv khou, chinchak swna damcloumei bam ganv khou, tu zang ring khou twmei bam kage kan thu nai the. Kumna aniu hei mazapui di hei aniu kak khang swna, aniu chinchak swna sw tu khou twmei ganv khou, kamei ni a kamei ni na, nu lak e twmei ganv khou e, meic gay na rui na la guay na si sw na, nang sw asw anu ai si e tw san ganv khou tei pou rui na ni e. Na, ai na, na, guay tuang the. Aniu, puan kei rap na, puipu poupey na, nzamlouna, kathiak kariak ta karamei na, kaimei khou na lungc kaina, louna tiang, louna tiang khou na nang guay lung khou, sei guang lungclouna, gansw gandai rui na, kathiak kariak dincloumei thana na, tat guang makmei kariak thu, aniu nang guay lung khou rui na, sei hei, buhou rap twmei ganv khou thu, na phun pu tuang tingkum kathan the, aniu khou na sa bam khang the. Mi tini tu, asei, rap pu the, na nalou the, aniu hei, na phun pu khou kataanv karuai kanu kanei nai e twmei thay the. Asei aram, nang guay luang khou, nang sw nang dinna lungc guang khou rui na, kataanv karuai, kathiak kariak, kalun kaliang guay ni aniu taanc thuina taanc bam the. Ngau thangc bang khou rui na, sei hei, rampaan twna sei aniu tuang kabeina lungc guangmei ganv khou e, kathiak kariak thu aniu sinthan thiak the kumna sin bam the. Taanc tina taanc phay taanc lan mak thay mak e. Asei timei khou, asei e na, buhou rammei timei guang the. Asei e buhou e tei thu, athuan timei twna, guang lana, aniu pei kai khou, gansw gandai nunc, pei kumei nunc, khangtan, banza nunc guang lana, khangsiu, pei kai khou tei, gansw gandai nunc dungc lana, mi nunc the, lou tang phuk phang twmei timei riak puni. Mi lou tang phuk khou tei, ravpuat asei kazauh ni, amu baeng khat, hansa khat, nzauc lian khat, gubung khat, Ruai siam ta kha. Meic guay tei, zauga, bank, ship, mi guay tei, lau pa thu tana nim thu. Ndih khou lau bam ku ta, kakhu kazaeng lana, aniu thu kataanv kaguay tei taanc thau rei. Asei hei, lau pa thu kai lana, khun tei chabu khat dou, ruang kai lana, chaupan kai lou ni. Asei kum, kating kum chari guang lana, aram nunc guay lung na, kalau pa kai la, kakhun ruang la. Amu bang la tuang phuplou la, hansa la tuang lou la, nzan leng la tuang lou la. Thingtau la pa mei, zau bu chiang, sei. Kailuangmei pari li padam la, sei kandih khou la bam pu puna chang pala bam the. Kamui charamei kaluang sw bam khang. Kabiu mak khang, kabai mak khang, kachan mak khang, swna kaluang swna lungc puni ku the, twna. Mi rui la mak tei, gay rui twna. Asei, hei khun ku tei, ndih khou la mak khang, aniu tu phup chang ni ku the, kaphay kaban tei zang. Phup tei ni nang ta na, mi hansa le, mu bang le, rui la mak le, kum guay tei. Mi khun ka tei, kari kalou na, phupna ban tip le rou na, Japan kalou lu na. Peikai tu guang na puni e. Peikai tu guang na rou na, rui du khat tei rui na. Napau mei mak puni. Mi napau mei lou rap, pui nunc tei rui na aniu thu, mai nei mei nai the. Lou dang phup, mai ka. Nei nai puni ndui riang. Nei thumh puni ndui zuak. Nei padeih puni ndui zuak nei nai. Zaeng pu mei nunc. Nge, thim. Nei suk mei nge, thim, nei nai. Zaeng sanai nunc lai pa. Zaeng kasap mei nunc. Nge pa. Zaeng sikiu mei nunc. Thingku le pa. Zaeng ru nunc bang pa. Zaeng ru khat bu nunc kailuangmei. Zaeng ru nei bu nunc bang ni. Zaeng ru na kathumh bu nunc tei na pa tei na. Kathiak kariak na bam the. Mi nunc tei na aniu mai tei si pat dam the. Tau kalam khat khou ra thanmei. Bang pou kai twna samei thu, aniu mi na phun bu khou su zau ta, aniu nung thu ta lana, sei hei, su la, su rey lana bam tei ni, ni bam. Mi su puni, zauc rang puni, zauc puni, tau, ki nung tuang khou ring, ba khou ra bam tei, bai rey na sei hei. Peikai kalou guang, mi guay tei, su lana twna nung tei thu. Peikai kalou guang su tu e tu e. Kumna su bai lui tei, sei hei, su tumei sa e, su pian kumna su tumei tu e. Kumna, bang kau, kham tu su kau na, twna, mi ruai tei na, mi su kau nimei chan tei, su pian kumna tei tung de, twna sa. Heikum tei, kailuang pum tei, su pham ni, su zan zalou the ni. Khouringh guay, tabui zauc rang guay ni, kailuang pum tei, zan lou the. Kum tei na, na khat tu ka khat na, mi tuang phaan tei, kailuang nunc kumna kakai kakai tei, kailuangmei bang kau tam de ni, kakai kakai sa. Na hei tei rui na kailuang tuang thau the. Bang ni, mi nunc tei rui na, aniu guay, bang ram padam the sa. Mi nunc tei rui na, na, nei karing thing lana, nthuan da gang bam na. Kailuang na kam, na kau dai, na kau the tei. Na sa bam the. Mi na kau dai mi nunc tei, aniu nunc bui lang mi thu. Kaiba bam tu tei, guang na. Rui dui ru dungc puni. Rui dui ru tei kazan kazan nai. Rui dui tei kaiba rang bam tu kai lana. Rui dui ru zauc tei, kai thai za tu nei kai za tu tei. Khun tei kathumh zauc lana, rui dui tei ru tei dungc kei puni. Rui dui khat tei na, kummei ra hu cho tu khun bung pui. Kaneimei na zai liu. Kathumhmei na twna, zangsiam lu, padeihmei twna guay, panguhmei tei na Khaumang, charukmei tei na Chamlu, saneimei tei na Suzau, tachatmei tei na Tingku Taura, chakiumei tei na Nthau Luai, ruh tei na Simang Chakheng. Aniu bam thu, ready tei tuang. Kum dan ta sei aniu khou mi puat tei na aniu khou, Hunbung pui sa thu, puat ta khang the, Zaileng liu sa thu ganv ta khang the, Zangsiamlu, kumna sa thu aniu khang, Kiluai, tei tu sa khou tei aniu khang, Kiluai ta, bailuai twmei guay ni, cha bammei guay, khouringh na tei Zangsiamlu, kumna sa. Guay tu taw e, aniu khang, nruaimei guay the, ta kumna nunc thu ta bammei guay the ni guay the. Khaumang, tham tu mang ta khang the ni, kumna Chamlu, su ta na, kumna, su ta na, zauc guay Chamlu, kumna, ala kha nai the. Hei kan deli dim the tu e, Suzau, Suzau, bye bye ni, Suzau, sam nunc khou ta Suzau, hei the the. Tingku Taura, ga, kummei, gu, kummei, ga, si, kummei. Mei nu guang ding the, kandi khou la, gu, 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 kakhou siang kumna la the se. Nthau guay, aniu nruai bammei, phuna, phina, kummei ni. Heikumna aniu hei nruai bammei khang zaeng tei Nthau guay. Simang Chakheng aniu guay, lungc bammei ni tu, Simang Chakheng tu aniu khang nkhang ding na ni. Hei khang tei Simang Chakheng nganvna tu aniu guay thu, ruidui tei na, makha katuang kathou karaeng swlou e twna. Mi nunc tei, ruidui tei kumna, kaba kumna, dungclou ta lana, guang ta lu ta aniu na paeng siam the. Na paeng siam the, ta kumna, na paeng lu tei na aniu tu langchi luang tei. Bam mak the, langchi luang lu tei, niam kum daimei na, mei lou the. Kum tei tei, kailuangmei nunc guay tei, langchi luang khou tei, napua, langpang, duam lana, maku ziliu riang, sa tu, tu khiang guay tei na, thipei, kathiu zuan tei ta lana, pei kai tei lou the. Pei kai tei lou bam na, mi tei ngou tei lou lana, na tu, kala kazu guay, bu la ke, guak ta tei, kamei ta tei, kaganv khiang guay ta lana, hamei tei guay tei, kamei tei guay liang ta lana, aniu tu, na pau the. Hei na pau ta na ta na, guak puni bailuai the, kapai zauc the, guay puni, kazei ni, ga lana, kama kumna, Ravguangc zan kumna, thakai lou the, hei tei ni na, guak e puni, guay e puni, zekuang bap the, zekuang bap ta ne, tei aniu tu, hei, sei, bap ta lou pei the, kailuang nang ni, zan ta na, na phun ku tuang, zan thai ni, kai pa tei ti ta the, aniu khou thu. Kumna, mi tei, song tu, ta lana sei mu, tu piang the tu ma, tu siu tei guang ta lana, aniu tu, tingkum lu sw the. Khatni, katiu kau the, tu siu na lu guay na, kan sw kan dai the, kabai kan the. Mi kabai kan na, swan lu tei, sei mi tingkum lu tei, swan lu tei, lu tei lu swan kan the, na ai khou, na si lu, kabang pi tu, mi tingkum lu tei, khang siu lu tei, swan thau mi tu, kabang pi tu. Naphun lu sa tei ni, naphun tingkum lu sa tei ni, naphun lu tingkum lu ni, hei tei, ram tu, katiu kau na, naphun tingkum lu tei, kum swn tau na, naphun lu bang lu tei. Ti tu na sang ni tu, ai ni thai wei sin tu ni, mei tuang pa pi tu. Tang khou na za, khou na ta, tini tuang na the. Naphun hu khou hei, aniu, Nruangmei na, kathiak kariak, tangkuan pu rui dinglou the lana, kalun kaliak, ting teng na pu dinglou the lana, kalu kala, ting ra pu salou the lana, aniu thu, naphun hu khou, now than lou lamei ni nai the, now than pu ni, aniu, naphun hu khou, than tho, the. Kumna, asei suan khou na puni, naphun suan tho, sa the. Mi tei ni kumna, mathang mathang khou ra kei lana, na sw nai na, ra thau da pung e, atuang program khou tu sei mi tuang agenda tei lana, ai ra lou the. Tau e, lu tei tu, kamun san khou khou ni mei, tau cha pu ka, tau ki tuang gan mei na sw lou ni the. Ai khou tu lu khou tu hilou mei tu ni, thai bam sin na tuang prayer ta bam tu sw ke, tu mei gan tei kau khou ka. Kumna, ai la thai mei tu na dui la na, ai ka la sen mei na na lou the, na mei gan na ka, ke lou lou ta ai na, na mei kai na. Suaihiam the, tiilou the, thungc ku the, ni. Kumna, thungc ku the, pou, zam sa le na pou, pou kai khang riammei rui na, naphun bu khou, aniu guay na kau dai, na ram na, kau aniu guay neimei samei. Tau mi tuang point khou guang e sa, tau aniu guay tu, kaniw guay tuang ningmei thiak khou sa e sa the. Tau aniu guay tuina nei bam khwan sa the, aniu guay tau, ganv nei nei the, ni ponzi nai kumna, hei tam khou rui Bangla nei kumna. Asei hei aniu guay North East khou lung bammei, tau sa guang e sa the, Bangla hei aniu guay Archduke tuang karina samei na. Kumna sa the aniu guay poupei, pukthau pukziak kanung na sei thay khou mi ha. Mi guay Bangla lung dat ni. Kumna sa the, tau, alau nunc guay khou sa the climatic knowledge. Asei, North East region khou climatic knowledge tu. Aniu guay pukthau pukziak khou kara. Nunc guay hei, poupei nunc guay, peyna gayna thay khou. Asei mi guay, ponzi nei nei sa, ponzi. Asei hei, ganv nei nei sa, ganv ni kei kei na. Kumna sa the, aniu guay, climate, thu thaymei ti tu, climate pui cho thui thaymei ti tu. Climate, na, thei tuina thay khou. Kum tina asei kaniw guay, naphun bu, khatni tingkum, nangmei bu bu, kaniw guay, mi tuang nei, nei na. Kumna sa, soi, North East region tuang, tuang, kumna tau, talai na katam lamei, calendar tuang la bam khou tei. Kala tei ni sa bam ne, calendar hei, luaimei le, how, na ti e. Talai na, tikhyana lou ka, ni, tingkum khou tu, nanu bu, nanu bu kha, luaimei bu the, naphun bu hei, kahow. Kumna sa ta, tingmik tuang la bam khou, tingmik tuang la bam khou, kumna na nei WhatsApp khou ni, aniu guay poupei sa WhatsApp khou ni hei, kumna pa lou khou e. Samei tu, atau, kaniw guay Hijri calendar thei nai e sa ta, kaniw guay, sunset, nei keylou kan e sa, tingmik khat the sa khou. Kumna lana, aniu guay, lunar calendar khatni pukthau pukziak tuang thiak khou, tingmik akhat hei, nei keylou ni, kumna, aniu guay, khwan e kummei ni, mi ta tei phu, tu ni khou, talai na aniu guay, sa tham lou ni gay ni. Kummei ka sa ta aniu guay, tingzin kei tei, tingmik khat the twmei tei ni, ning bam ni khou. Ni, makhai lung tuang calendar thei la, mi tuang la bam tei thei na khou, tingmik akhat hei, kummei ganv luai tuang. Ni, kumna tingmik kathan tei, kummei ganv tei kahow khou tuang. Ni, apei ni, chakhwang swmei sei tuang speaker guay khou hei, mi na khatna, dalou khang, better ni. Kala tei latdanv khatna ai sa swlou ni, kumna tuang program tei latlu thei la nai ke, ai swna salou ki nai, kumna khatni ni naimei. Naphun bu tuang lam tei kala asei hei, mi naphun lu tei swluaina, tingkum lu tei swluaina ni tei, nang khou tei keng thau dana, aniu tu guaypi puni, guaypi puni, taanv na puni, tupi kapiak ni sa, khatni guaypi kapiak ni sa. Mi nungc tei, nga nunc guay ta, twna nunc guay ta, mani Samariana, galuak thiak lou tw ni sa, mi galuak thiak lou tw tu, kai tei ni lum kai kani taanv ta lum kai lang si tu the. Mi tei na kala sa sa mak ne ta sak tam na tuang e. Kumna, mi nungc tei rui na, aniu, twna ganv, kaman kamui simei ni, mi dau. Mi guay tei, asei hei, lou ni kipna, lou tai kipna, thingdan dam twna, maka rui kuan nei, kamei kuan khatna, maka rui duku nei, sokpan na duku khatna, twmei nunc guay man simei guay ta, raengbang tu kai lana, na puak si lana, ni, bala lau e, twna sa. Mi tei taanv lu tw ni thei, kamaan kamui ni twna gay ta de tw sa nina, taw e program khou next pei rui tum pi luna, taw mi, naphun tuang lu ti ni, taw tuang sa tuang tuang ma the kei the. So, ni mai ni the. Timik tuang la bam khou tei ni, ta le, hanu guay, kaganv khou tei na la bam, hanu guay tuang ta, Ruangmei, Naga, Bunei, Lian, ni, lunar calendar 2022, le 23 tuang. Tei na ta hanu guay, sa tu, camera ni, kung mai na. Ta hanu guay na, hanu guay, hanu guay. Popat Zabek, Research and Development Council rui na publish sw guang bammei, Ruangmei Naga Bunei Lian lunar calendar ni amang ira mi hei hanu guay tuang, Bunei Lian hei lunar calendar. Kumna ta mi khou hei hanu guay timik chang hei, kumna nai bam. Nai nai hei, hanu guay Sunday, Bunei, Monday, Dinei, Tuesday, Ganthunei, Wednesday, Mazanei, Thursday, Lannei, Friday, Tingkunei, Saturday. Kumna hanu guay taw, kadai swna lau guay. Sunday, Monday, hei na sa bam na thu nuh the, kummei zaeng khou na, hanu guay taw Chabuan Khuang ni Research and Development Council na, kathan swna ni, salou ri tho, tiki hanu guay mi thay na nuhmei twmei tuang la bam khou, thay mak sini, hanu guay rui na, chakhwang swmei na dai guay bam khou, thay ni na, kathay bammei tuang, chamreng the. Kumna taw, hanu guay, tingmik hei, hanu guay, khwan e kabu twmei, kumna nei kailoumei kabu. Tingmik khat hei, nei kailou kan e sa the tingmik khat the tw tuang ni. Kumna, hanu guay khwan e, tati, khwan e khou rui na tingmik khat the tw tuang ni. Heikumna taw, hanu guay, lu khatni, naphun bu tuang, nung tuang, tan bammei hu khou tei na, hanu guay hei kathay kan khou tei kumna, kabang khou ni, hanu guay guang bammei ni, youth wing, veteran ni, azu, 20 mei kumna, taw hei, hanu guay tei na kathay katamlou ni bammei na, kaganv khou thu, raumei lu khou the tiki, kathay nimei tuang, kalam khatni subject thu, mpeyna dai kasi the, mei zaeng khou rui na, asei kathaymei rui ni, lui the khatni hi ti the, twmei tuang ni ram the. Mei zaeng khou rui taw hei, hanu guay, nanu bu, nanu bu, luai ram de sa tei, naphun bu kha re. Kummei sa tei hanu guay, nanu bu, bu tei hanu guay lu ni e. Lu ni na sw the, kumlana, naphun bu pat ta kan e sa tei hanu guay, timan khatni napui na lamei hei, ta kei ta the. Kummei sa tei, nanu bu tang hanu guay, napui na la ta tuang, naphun bu khou. Ata kumna ta la hanu guay question sw the. Naphun bu khou ram mana, napui na la nu. Ni, naphun bu ram mak ge sa tei napui na la nu. Napui na la nu e, tiki timan pat nu e tw tuang ni. Ni, mi tuang la bam khou ni taw, howmei hanu guay youth khatni taw hei twna ganv na pum phamei guay khatni mpeyna, hanu guay Poupei Zabiak tuang kaling suina ta bammei khang, ningna, kage naimei tuang la bam e, twmei zaeng khou rui na mi sa thanlou khou ni khang, chakhwang swmei speaker guay khou, nu khou. Kala da. Chingmei le ganvmei khou, azei hei kaganv ta ti, laa tuang tu twmei bam tei, tingmei kakhou tei. Baihbaihmei thu, zing mazai khou rui na, ganv mazai bam ta ti tingmei khou twna, laa bam kum de. Anunc guay thu, tingmei nei ni, sa bammei hei, zing e, nei, na khwan thau lou twna, zing kei e tui tei, aramei mi tei tingmei kakhou the, zing khou rui na, laa khwan ganv khou khou tei ti, timlou khat khou the. Mi hei, anunc tuang la bam the, hei khou rui na, nanu bu khou, na kau na la, mei tuang apam nuh mak ge twna sa bammei tei, tingkum luaimei bu tina, mi bu khou tei, nai nu, mei tuang bu khou, nowna kawmei twmei tuang kazu khou ta guay ni, dincloumei tei, chuloumei tei na sa bam the. Nai nu bu khou hei, ngana nunc guay, nukuan tuang khana, nu ti rou bu e twna sa bam e. Heikumna, mi ti kalang khat nai ti mi tu mi bu ti, nukuan la nu e twmei tuang lou bam ti, guang tuang the. Heikumna ti kap khou tei, la nu e sa bammei thu, mi ku ni, kazu kadaw guay raloumei tei naina, anunc ni, ra kaluaina sa kaluai bam the. Asei hei lau sw lou ruina, anunc guay hei, di, tei, lau, kak khou tei phuay kan tei niang tei kakammei, di tei, chakhwang na lou tuang the, namei tu, mi di kap khou tei, anunc guay hei, an, kandihmei nam lu khou ding mak tuang thina, mi ta tei, mei tuang swmei tuang tei, chakhwang lou tuang tei kandih kawmei, di kap khou, heikummei kalu, tingkum khat khou, bu ru nai pu khou, bu ru khat pu thu, niang khou chauna, taanna, ruaina, guay ning ta, tingkum khat na sina thu, mi kandih khou la, guang pu asei hei, kandihmei nam lu khou lu bam thina, mi ta tei chakhwang bammei bu tina, na bam, la nu mei twmei tuang na bam tu, mi sa kei bam tuang e, twna asei hei, pupouc guay na dincloumei tei na, mi sa bam tuang the. Heikumna, tau, baihmei lam nai dat puni, sa dat dat khou, heikum ruina, katina ai, mi lam tei thu, saloumei puni, kasa guay ningtinglouna, mi khang suang, thai chuimei ni tingchuilou dat khou, ai na ruina tha kasei, mi luai dinmei tuang la bam e, kasu khang daw peyna ni nai, thei kham ni kham hei, pu, nunc guay, mi nunc guay khou tina kathai katam dana, thai chui dat khou, asei calendar tuang la bam hei, kazanc khou thu calendar nai makna nuh e twna saloumei ti, taanc guang zauc khou di, anu lat khou di ti tuang nai bo twna kathai zauc di ti, asei hei kunai lian twna kathai paloumei hei, ti tuang bo tu tei, ram ta tei, matanna dian chap rap rap loumei tei, mi ta tei karian khat the twna sa tuang. Heikum ruina pei kai khou twna guang la twna, lat ti dian chap rap lou tei kathai na ram khe twmei tuang la bam twna, phu guang na zauc tei, la dian la dan, kailoumei ta tei, bu nai lian twna kaulou tuang the, twna ai, thaymei lam thu mi na loumei swna, ai ti kailoumei tuang the. Thuanc ku the, thuanc ku swmei pou ta, na program thei lai na tau hei, thuanc ku swmei, khatni kai snap na the, khatni tapan ta kai the, kamei ruina, tau, naphun bu khou, lu dat twmei, tabui tabui tuang, the the nai bo, lu dat twmei tabui tuang, lam bu tuang dat nai bo, samei tei kumna, kai bu, chakhwang swmei, mei ching khwan, gaymei ruina, khang guan the, kamei tei nabui lou nam khou, kumna kamei ruina, asei, naphun bu tuang, bu nai rian khou, tabui tabui katan karui, khatni lu dat naimei tei kumna kamei ruina, dawloumei sw kum thu, kakhou tei, silou. Asei, Poupei Chariak Research and Development Council Youth Wing ruina organize loumei program khou ai kalui makmei speaker nam how bammei chat ruina daina thuanc ku the. Kumna reyliangmei khou hei nunc ta dam bammei Ravguangc ta kalummei ndauhlou rey the. Kumna, au sa ta kamei ramh thaymei guay ganv sw ganv dai, ganv thumh bam the. Mi ganv thumhmei mathangc khou ai thiam liangmei the. Kumna, kaniw sa kamei lat guay tini ai ni laalou the. Kumna daina ni thuanc kulou the, kaniw ganv thumh rui na kagaymei lat, kaniw guay kachap kariak, katipna bam khang, tingkum kathan, samei na phun bu lam khou, calendar lam khou, kaniw ganv thumh rui na, siamna dincloumei ta daina thuanc kulou rey the. Kumna, ai ta, na phun bu lam khou, swlou o, salou o, samei hei, ai ni, alau e, kaniw khou lu lat de, thay bam sini ai thay the sa ni, mpeyna rou e. Hei nunc guay pupouc rui na dinmei, thay bam sini, Ngam bam sini, ngammei thei samei hei, hei nunc tuang chakhwang namei twna kuak rui dinc e, kaniw ganv thumhmei rui thei e. Kum zaeng khou na, kachang ta ni aniu ni thay mak e kum sini, thay mak sini, thay the swna, kabammei tuang di the. Kumna, taw ganv khou thu thaylou sini, thay gaymei tuang khe e sw bam ni kage nai the. Kumna, thay ni thaylou, piak piak mak kum ti da rana ram khang kumna ni, chanui ni kum sa bam ti da. Kumna gay the. Ai, rina lu kiu thay mak sini. Lu kiu thaylou e tiki lu kazat, lu ski ku thu ai thay ni. Kasing kamei kazat, naphun lu, tingkum lu, matui lu, hasiang lu, nanu lu, na kazat kazat naimei di kumna ni. Taw bang guay rui na thay dai bam de, ai uza thumhmei ke kaniw bang khou de, kazat lu ski ku thu thay. Ngana kathin lu rui thauna. Kumna nang mi lu song pa zauc na song pa thaymei ding thu ai khuaymei the, ki song pa thay thu tei na tholou twmei ai na, kalum na maphi guan na, khuay za ta tuang e. Mi hei, pupouc nunc guay hei thay di twmei ta nunc guay proud feel sw ta kage nai khou. Mi nunc guay ta thay lou twmei nunc guay ni train di para plan nunc tei thay de twmei tei, mi tei ai rui na samei la tei ai thay twmei la nunc e. Kasu kata ta thuanmei la de mi hei nunc guay hei. Kumna, hei nunc guay khou, naphun lu, naphun tingkum lu sa bammei hei, twna nga, kara pupei chang thu, lou kum lou guang tam de thu ngam mak khe, taw, dungc bammei, Dani kum kummei, kana, ti, gang dungc de kummei, ai ke ni thi da, kumna lou kum tammei ganv khou tei, twna nga ni ta ning thi cho ni, kamei kaw nimei ni nai the, guang nimei ni nai the, twna ganv khou tei, lou ga na ni kumna, lau tei kum gay kha ni, lu lat ni suan lammei za thi ganv tei, mi tei, lou phun lu twni ni sa e, pou ni, kumna phun lu ni ni sa the, mi kanei tu, kapiang mei, naphun lu, oblique, lou phun lu. Tu thi thu taw, naphun lu timei thu, mi dang tei suan timei thu, naphun lu ni kailou ta. Kata khou rui na, lu bammei da khou, parap ni gaymei ni, parap bammei da tina khang nai ni sa ta ni. Taw apou nunc guay speaker ganv thumh le sa kummei tei, mpeyna kathumh naimei tuang ni the. Taw kumna pou guay, akai na pou guay tei, la khat la ni khang ne. Sam ta alau, next generation guay tei, thak guay gay ni khang na. Twmei ta ai rui na, tina, sa, sualou ta nimei samei thu, mi, naphun lu ganv khou e, thing ka, thing kuan, taw kuan, thing nuang kazik kasatmei ganv khou e, nowna ni thanna, nowna lat lam hei rana, nowpui now la e, mi hei thu kadai the. Ti ngam mak ta ding ni thu, ngammei ti thu nai ding ni ra ni option nai de. Mi bu khou tei ngammei tei, ngun bu khou kiang, ti dikap bu khou tei thu ram chang e, nanu bu ni now la lam sa e, mi nanu tuang na khu rou, khu na rou na, mi sa de kumna. Naphun bu the nunc guay tuang, nowpui now lamei, kaganv nai bam de thu, mi the nunc guay tuang, particular swna, hei rammei mi khou thu, nowpui now lamei hei, poupei ta rui kan thu, kadai the mi naphun lu thu, naphun bu hei. Kumna ngam mak chang kuni ngun bu khou kiang, kumna pat bam de kum thu, kumna kadaw bam rui na din the. Kumna, taw mi, naphun lu hei, twna ganv, romantic, ta kharan maza ta related louna suan ta thangmei lou mi lu hei. Kumna ai rui na, naphun lu hei thu mpeyna ni nai, taw pou dungc mei ganv thumh guay ta mpeyna thaymei de. Kumna, kaniw guay rui na suan kadak bam ni nu e, kadak bam ni, kaniw ganv thumh rui na sa suai mana, mi hei, uza alau pu thu poulou kum de twmei thu ai ni lum dai de, suan kaniw lungning na ni mak de. Suan ni, suan kar bam tu kai mak de twmei thu ganv neilou kum de, ai thu mi thu thay rei the. Kumna mi naphun lu hei, taw arammei Nungbuiluangmei na, aram Nungbuiluangmei na, arammei Radimei na, pui mak khe. Taw ai suanmei hei, poupei ta de taw mi tuang lu ni the. Ai pangmei lu ni thu ai sam mak the tho. Hei nunc guay thu, kumna kasiak kagianmei tuang zauc kumna, face pa mak di kasiak kagianmei tuang ting ding. Samei thu, mi lu hei, kadaloumei lu ke ni the. Ti Nungbuiluangmei lu, hei rammei poupei ta de taw mi lu ni the. Kumna, siang na sa khou, ai alu hei gaymei ka tei, arana alu di the. Lu gay di thu mi agaymei poupei ta de lu the na laalou di mak, arana pei cha kumei lu di the. Kumna kasu kata e, pei lou bam puni, la khat la ne, ai ni king tow e. Sa, ai, pei kumei khat the, alan na sa kata mi ta arana la di the. Kummei tei alan la chum bammei tu mi hei, mi pei la the, kumna sa sa e, kata la sa mi, la de kumna si na sa e, kumna, pei cha bian tuang lam tho. O, ai ni kumna, tingkum ram lam accident khang mei kumna khat kanei, kumna sei, hei, media ni, tat ni, tum ya, kumna, ai ni sa bam mei le. Kumna lu ni khou, khou ni. Kumna mi na phun lu khatni lou phun lu he. Kumna sa kai ka na kara khou na sw da guay sa lu kumna. Kumna, nganv samei thu, ai thu taw thu nganv, nganv mak khe. Khangbuan the tw da. Nganv kai kalun khou baihmei guay tei twna, mei kau ni lani mei tei sa tu de. Twna le lun zauc lou tho. Masamei le na, twmei tuang lu, mi zauc the pou ni. Kumna, swan de khou. Kagak ni, chum ni, pen na, kinglou khou. Nganv alun zauclou, rengmei lu le zauclou. Nganv alun kum tuang, mei nai mak ge, rengdai lu zauclou. Ai asua sw tat timei, twna rengdai lu le zauclou do. Buhai kakan tei mang la dei, twna mi kiu makna mi ganv, mei lun zauc e, ram twna na thiu lun. Lepui ta ganv di ganv, kana ta tun ka bam bam, twna mi thau thei, ga le bam o, mei kai pui sw ni the si lo. Hui gu na nang tuang ma gui gui na, alam tuang kanei, twna ding ram wa ngam kan, ai how ni ti how tui mak e, suri ta pi khou rui, suri ta pi khou rui, huay. Mi hei, na sw ta huay, changloumei lu the. Kama se, kalau sa, suri ta, suri ta, chaku ta pi na cham, anu lam de, suri ta pi ko na, twna pi de lo ni, ari English de ri tong the, pi kong la de sa. Na se, sa lai, sa lai, ko ni no do ko he, suri, chaku ta do sa la, kira ma de, suri ta, tum lo the na. Akhat sw the, akhat nai sw the, mi na akhat sw the, tu ni. Nanda bani tuang mei kak tu ni, din chu to lo tuang na ni. Khat khat. Ai nu sw the, tau ni pi din na khat pian na ti. Na mi na lo, la kai ti na ni. Kai pian na ti na. Nde tau. Kumna kamang ke thu na pui kamei ai, nzianmei ta how mei lu sw lo khou ni, ni na pui lu the. Samei na tina kagak ni khou ai uza bai ni lo ni the. Tina backup ti lo khou. Amang che tu, twna pui ai pui mei ta, zip ma lu le ki, zip kai thui ma, mi ngang ne ai mu. Zip kai thui ma, zip chung tu, mei kai mala di khwan. Guang o twna le, khang kai guang, kazi dei the, nam tu mi lou, mi ri lum dai the. Twna pui guang kachun sw, mei kai mala ri guang kan nimei, twna dinti, hinduai lala kan e. Twna ram mei how ni ki, muang lu kai guang lum ne. Twna nang chun kaimei mei, nang sam lam suang, nang chun kaimei guang ta no. Ngal le ta rui cheng tu rui, guang riu ta tho katu tiki. Twna anei salou pui la siu, zipman ne anei salou pui la siu. Anei la siu saluai luai khou, ginpu now sw kanimei le, mang ram mang mang, mei kai lou khou guang bam khwan e, huay. Mi, akaba sa ni pei thai nam tu ni the. Thong ko the. Kumna ai na phey chang tu ni mei. Katiu ka tu. Pon kai pon. Rian le na mei speaker khat the se tu ko. Akhan na thong de kai ni. Katiu ka tu. Kumna katiu sa mi he. Kamei na katiu sa the kamei na kamei tuang puan na ni. Ruang puan na katu. Katu ka mei, katiu ka mei. Akhat the. Kala kala na kata na tuang pronunciation tei na sw bam e kumna, power na katiu pamei lu, lau kai na ni tu. Zauzaengmei lu tini, kumna mu kuang kuangmei lu tini. Taw mi, naphun, mi ganv khou mi tuang season na khou, kung puak tina, mi akala sa kum lu ai thu mi kung mun de khou, kam rana suan mi tuang di the. Kumna taw, apou, thingtuan taw thu mu kuang kuang e twmei tei mi. Kumna lau kai tei mei katiu pamei lu khat, solo ta ni kha ta na. Koi sa tu e. Tei bam lu tina sram kha lou ni the. Aniu tuang za bu na sa kum ti lai. Gay the. Aruna, thaloumei khou, dawlou nimei rui na, dawlou puni the. Kumna, sa khuay bam puni, sa chum puni, apou guay phey bam the, ai lu gay da kumna the. Mi katiu, khatni katu kawmei hei. Kaimang khou, na phulou samthau rap nimei ganv khou, samthau makmei pu khou, mi khang si khou, rian kanei ding la swna, kum puan, tei thu, kam puni mei the, ding re, ding na, tei klai ai, thau khou sa tei puni, mi tei, lu hei nai mei guay rui na, phu ding the, hei kumna lu thei mak mak ka thei tei na, backup ding the, khou sa tei ni, kumna thai mei guay rui na, suan ta mi tei, mi katiu kawmei, lu hei, opening sw ta khou suan the. Taw apou tei na kala tei mun puang puang mei tei. Kum puang puang mei tei, mun puang puang mei tei, lou ban mun puang ta tei, lou tang the. Kumna rui tei taw, lu suanmei ganv khou hei, kahow tharap mei ganv khou, tharap mei kepi ta tarap tarap lu suan thau rei ma, kepa thau ta rei ma. Kepi ngam la na kai chung khou tei, taw mun puang puang ta tei, lou kai puni. Lau ta pui tei lou a sw bam the, katiu palou pui tei, tei pi tei. Kaikiu khou tei. Tu tei, zaeng pu, kumna, lau kum kaimei ganv khou tei, abaanv, khuipu na rui na kai na zaeng pu nei san tei, kala nei mak kamei khou tei, mi related the mi hei. Mi lu tei kumna swlou dat the. Kai de re tei kaba, lapu swna kai de re tei kaba, kaikiu tei katiu kau dat the. Katiu khatni katu kau dat the. Kumna kaza kaza ni katiu kau tei mi tei tingkum lu sw, lapu lu sw datmei tuang, kaikiu kai khatni kaba kai khatni mi katiu kau mi, mi kathiak the kumna, nunc guay, na kasu madau rui tinmei la di the. Kumna mi, kumna katiu kaumei ni kumna kaza kaza nai, mun puang puangmei lu, tang la lau kaimei lu, hei tang rui na, hei kumna kathiak kathiak nai bam the. Kumna, hei tang rui na, meic gay kat ni, arui na kumna, tiilou ni, sa mi thu, mi, hei rammei nau kau tei, nunc guay lou khou, sw datmei ganv khou, meic peyna ni guang mak hei nunc guay mi, na phut lu, khatni katiu kau lu, peyna san cham na swan khou, twmei rui na kumna, karian na ni kau datmei tuang e, gay de, thangc ku the. Lamphuan bu khou, lau kai tana, lau pa khou tei, lau khou ta sw nunc guay tei, asei hei, aniu hei, ni khou la bam ku ta, kasakhu kazaeng lana, thingdau, thingdau lana, asei hei, kaching lau khou kamai lou lana, asei hei, mai hei, kandih hei kakutna, rangpho, rangpho, aniu hei, lau taanv kai the twna tu. Lau taanv makmei kai the twna ganv tei, lau taanv ni guay hei, asei guang lana, lau pa khou tei twna, katu kau e, katu kau e sa kathiak the. Kumna asei hei, lau khou bammei asei hei, aniu khang ni khou la bam ku, mi ta kamei ta asei hei, aniu chakhwang swna, kamei ta hei sam ku the, maansei hei, thing bang khou sini, kapuang puangmei bang bam sini, kathai thai bam sini, mi aniu hei, tau e, thing bang khou tu, bai ni mun puang e, mun puang ba bam the ni, kung puang, kung tei, ba bam ni puang de, ra bam ni puang de, zagai bam ni puang de, puang bam de, kumna, thing puang khou tu, mun puang, mun puang khou e. Kabui tei akhang e, kapuang tei aguanmei, aguanmei sam tu, guanmei sam, thenjai kan ni, mi nunc kang de sam puang kan. Mi lu tei la kaba tei puang e. Kumna asei lau pa khou ding na, aniu kumna, asei ra ta, aniu soron sum sum ni tuang ni, ningtow la tuang ni. Tu tuang e, tang rui na, kaniw rui na tina, leliangmei na, nai nunc lau kai na sei e. Khui gu na nang ai ta chuang magui pui, ai ruai nim ti aban kai, kai pui nai cheng panu nai e, lou tiang kai bang kwa le za mo ni lu na. Ni hi ta lu kaza kaza nai. Mi kumna asei hei, kaniw hei lau pa khou kaina ta lana asei hei, maansei mei gay ni lau pa hei kumna, karian kanei, dingna, ganv padeih ni ganv padeih tei, ganv ni ganv padeih, ganv sw ni ganv sw, ganv sw ni ganv sw ni, dingna lau pa khou kumna. Kau bui tei, asei aniu, bangzaeng kaina, kathiak kariak sw ni, pei khou, khansiu khou, tang na, kai tuang lamei khou sini, kapi, kapi mu kai tei ni, kaba, kaba mu kau the, sa. Pei kai tuang e, tiki thu, khansiu khou tuang ni kau the. Kumna, mi katiu kaumei samei, katiu kaumei samei thu, kalu hei maza, pui ta. Aniu hei, ningtowna, khatni, mi maza khou tei lam gana, asei hei. Aniu khang swan tei pu e, kathiak kariak pu kumna, aniu sa kei. Kumna, katiu kaumei kum e, asei mi hei, taanv kai la tina sei hei, aniu hei, kalu thei na, kalat thei na, asei mi guay hei, taanv thei kum mi hei, aniu tuang, azauh la sa parampara ni, aniu tuang kathiak kariak, kataanv kaling the, twmei, aniu na, na katiu kaumei hei, kum e twmei, kaba mi ai sa, sa ga. Kai the sei hei, Poupei Zeliangrong Research and Development Council khou thanbi tangga ta numei khatni Punei rian tuang, ruanri hei hi pat numei tuang, samei thu phuamling khat pi kaga sa tuang the. Na, chabuan phuam khou Youth Wing khou Poupei Zeliangrong Research and Development Council tuang thanbi tangga Youth Wing khou ta numei nunc kham the kian na. Kaganv mak dai na thungc lou the, na lou the, lu rui na, hei khun khou taanv rui, thukmei nai bam sina, khatni nang nuh tuang nai bam sina, alau rui na kumna organize swna guanglou bammei khang rui na, kanu khang ta, kanganv bam dai na thungc lou the, mui thei dai na, hanu kam tuang, ruandi hei kian, mei tuang pari, ruandi hei, kabu kanei thei nai na, ruandi hei, pari hei nai e, samei tuang hei, taw kan thu kala hei, ai rui na salou mei tei kumna, taw thu government phu rui na kian, thay ni thay lou the, nu kam ni international tuang level khou guang si, hanu tuang subject pari hei, ranu the, samei tuang hei, asei hei, organize sw the, mi thei lai na, meic gay mei guang bammei, talau si ni na, kapi kaga sw tan bammei, nu kam tuang, Research Council khou, calendar committee khou ta, nu na han na, dai na tuang kum the, mi thei lai na, asei tuang program hei kumna, thaek loumei sw the, kumna, kalau na kam na kian kumna, tin hei kalau mei tu zang na kumna, kamdaeng sw lou e, ye na kumna, daihmei dui tina si, na puan chap lou khang kumna, meic gay mei ta kei cha lou the, thungc ku the na.